Jisu Khrista uko küla keo zalüno mütüko külü la süzüwe. U Kümünüpü u tüküve pü khripüsü u tsü küsübi tekhri küsa pü ngono küzüno u Kümünüpü zü küza küve tü hina ne müza mu Kümünüpü chüba. Uko tha u tü kücü pü hieno u Kümünüpü zü kro pü lü süni sa küba zü cholü uko tha sa Jehova no thüma nye kütio kütsü. Jehova judgment khapüsü thüma kütsü. Sü püsü küse mu küza süni sa ba. Christian mi kühopü u nye küti kütsü balü voto. Mu Khrista mülü kümomi zo shi u nye küti kütsü balü voto. Mu Bible lü u kütso kütsü, u nye küti kütsü mha chole kro pü hizi sü ngo ba. Matthew chapter 25 verse 32 cetsü. Shüye kütre kütsü lü niko nye küti küto süsi po. Ezekiel 20 verse 30 lü vo he dan da kütso cetsü ngo kiyeno Israel shüye nye küti küto süce si po. Juda chapter 1 verse 6 lü po kütsü no tüyo choimi ko zo shi kütso küto po. Marcus, pesi küsü chapter 20 verse 12 cetsü kürzüko nye küti küto süsü po. Corinthians ko küna chapter 5 verse 6 vo 14 cetsü kümülümi ko zo shi u nye küti küto süsü po. Uko nano müle kütsü no u nye küti küto kümülümi ko zü kho kümhülü no tülü no kho Nyepo zü küsü no uco no rapture sizi ba. Kümülümi ko zü kho kümhülü no tülü no kho küsü sü u nye küti kütsü hihi püsü mha küzho thopü kümüle thopü süsü thi ba. Kekre pü küta sa The Great White Throne Judgment sizi ba. Mu süsü no mha mütü lo tsüta no final judgment pü khapüsü tsü küto tüpü ba. Vele süna sü no kümülümi na zo kütsü u nye küti küto ba sa mote. U Kümünüpü no sü mükre küta krokote. Veli mülü kümoko nano u nye küti küto tüpü ba. Mu süsü no pesi küsü chapter 20 verse 11 cetsü thomüsüte. Veli uko nano müle küba judgment seat of Christ sizi küba Khrista no kümülümi ko zü kho sü kümhülü no tülü no zü küsü no rewards zhokhro khapüsü kümülümi ko tsüta küto süsü mha küzho tho kümüle tho uko nano süce sü müle ba. Mu hice hi u Kümünüpü ne no zhokhro thi püsü kümülümi ko tsü küto no ta kühu kütsü kolü ta vo tso ki zhokhro küve khapü tsü küto süsü po. Süsa rüpü küla küsü süko sü zhokhro krekha. Mu sükü sühü kütsü zhokhro balu. Süsa yi tho küsü rhü thoko süko sü zhokhro krealu. Rha küko küde pirü süsü zhokhro kre balu sizi ba. Süna mha küve küthi, mha küve küthiko sü u Kümünüpü celü no zhokhro küve, küde pirü, kürükri kürüli ngo küto süko sü bazo. Veli melü kümomi nano sazho mezalü vo küto kükazü küsü küto süsü mütsü püce zo. Veli cezü lü hilü küba ce zo shi uko eno judgment kütre kütsü zü küsü ta ve. Tüo khotso molu. Veli sishi u cezü hilü küba ce shi Jehova lü khukra ta küve süsü bayo. Kümüzhe kütsüko metü süsü Jehova lü khutale posü. Ye, thüma phoma te, kaphoma nano, kethi kini vota, kesa kedi vota, lüzhe thepü kerü, thülü küsü, dolü ni, zü küsü kütsü tü vota zo. Thüma phoma küta nano, mha kerü kethete kütsü zü küsü ta zo kütho. Veli kümülümi na zo kütsü, kerü zü küsü kütsü ko metüko, Jihova lü khule no süsü lüsü. Mha hibi kütsü pülü, thüma mütha küba, thüma rükre küba, thüma dodi küba, thüma kütsola küba, shi kütsü pü bayo. Mu mha hiko hi, u ngo mu kütsü na moli. U khrü kütsü na, u po ve küto na, u po u zho te tu thi sü, Jihova chotha zü zülü küto na, Jihova no, mha dolü ni lü no, u rüthi kütsü, u po kümüzhe kütsü tü bata yo. Mha süko metü püsü, Jihova lü khule no, lü ta shi. Ye, u küphoma kro pü na no, Jihova lü khu zü küsü ta küve, süsi ba mo moli ba zo. Mha süko sü u cho khresa ba. Hice, ce sülü küba ce, u mücho ta küve. Galatia chapter 6 verse 7 mu 8 ce, ueno preküsüko rüla zoto, sisi ba. Süna, tha hice hi küba ce zo shi, u mha küve thi shü li zo, mha küve rüla to. Mha küsü thi va li zo, mha küsü, lüzhe, thepü kerü. Mha lü müdo va kümo kro pü zü küsü ta küve, süsü ba zo. Mha süsü mütsü müce de. Süna ce sülü küba ce, u zho khroko pü ngo küba, süsü küve ta ve, vele küsü ta ve. Mha süce sülü kümüzi li zo ve to ba. Eli, u ce chotha thi na no, Jihova no u rükre kütsü, u dodi kütsü, u khrü kütsü na no süzi sü u mütha kütsü, pü ta li zo. Korinthia ko kürao chapter 6 verse 13 lü tsü. Thüma hi, küla mo küsü na no, melü no u rükre püsü, kümüzhe pü za kha za li no, a vi lü no, küla sü küto, süsi po sa kha. Sizi kütsü na no, thüma hi, kümüzhe ta shi, Jihova no u küla lü, kümülümiko kha va mo no. Küthi küni pü, lüzhe pü, thepü kümüshiko pü, shi kütsü pü püsü u mütso no, u po no, u kümünüpü phu ki, u kümünüpü sela pü, püzü küsü vela kükretho la ki, tü kha püsü züla sü yo. Eli, Khrista kümülümi na zo kütsü, Jihova chotha, Jihova züzü, Jihova nüdi no, hü küba mi sü, mha kerü, süko si, zü küsü mütsa kütsü, kro pü, bai ta ve. Süna, Jisu eno cezü lü kühüce po süte, neko kümüzhe zoto, vele neko zü vete, i cezü mhuku te hu, sizi po süte. Süna uko zo kütsü, kümüzhe ta shi, kümülümi, küthomi na no, tsakhu ta shi, kümünga ta shi, u pümüshi ta shi, si, hamata, u kümünüpü ba zo, u kümünüpü u khrü ba zo, u kha mu zo, sizi no thepu la küve, u lüri la küve, u kümüri süsü, u kümünüpü yo ba we. Mu, süna, uko Spafford Jew sü se ba, thülhü küthimi pü, veli, ura la vo zü no, pu chikro pono tarata, eno, u celümi, mu u nuneko, thenomi mi süsa sü kütsü küsü ce, zü ru lü no, ma accident pü, zü küsü ta sü, uko, u nunemi süko mütü sü pü thita. U zülü bi külai. Itsü, a lü bi lha zü zo ho, sizi sü, choi püsü u no pü müse sü. U no püsü kümüzhe ri ta. Eno, lü ba sü, i kümülümi pü. Mu kümünüpü a khrü ba zo. Itsü u kümünüpü zü panyo ta mo. Künyo kütsü ba di. A rüpü ce zo sü ve ba zo. Thiye no, mhalü kümüzi pü no, u kümünüpü zo po thi kütsü tsale. It is well with my soul. A rüpü ce zo ve ba zo. U kütsale tsüko tsüküle ba. Kümülümi na zo kütsü, kürüzü küsü ta shi. Küthi küni küsa küthi zü küsü ta shi. Süce si, u kümünüpü za chü küve ba zo we. Süna tha, uko, Khrista numiko, mha kürüzü küsü küba hi küzü shi, mha Jehovah judgment püsü u mütso küta, u ngo mu kütsü na moli. Jehovah no u rükre küba u kha kümo, uko süsü lü mo sü ba. Uko hice, Paul no po kütsü, Ngo ke. I amo ce chosa kütsü no cele reta sü. Veli, alülü küba ma no, tesona hi küsa ma ma süso. Sizi. Thümo no, pethi ma mate, küsa ma khrema no ma mate. Veli, süsüzi sü kumo ma mate, mütü mote. Veli, arüpü ce cho, mütü ma ma süso. Sizi po küba bi. Ukoi süce sü lü sü. Apostle Paul ne mi bie no, ukoi, unü no, keri keri tü mütü lü. Paul ne kuhi, kümüthi kümüni, miu müshu kütsü, miu müjo kütsü, dita khu kütsü, thapü do, kürü dolüni, zü küsü shi, sü kütso sü po küba sü, di di ve shi, kümülümi bono hizi mo sü ba. Eli, kümülümi rapture, süsü, tsota kümo ce sü. Ma utü kücete kütsü zü küsü to. Veli, rapture tü süsü tsota mo matha. Tse thüna tribulation süsü ba to, sizi ba. Rapture tü tsota mo sasa zo khroko no uko ngo pü ba ta to. Veli, tse thüna, kümüzhe kütsü, cezülü tribulation tü ba to. Mathe pü kürü kütete kütsü kükro zü küsü to. Sizi sü, sü tsota matha. Tütse nye pü Khrista zü sü cezü mu küde thi to. Sizi ba. Mu sü cesü Satan pü küku rüba shiva yo bele. Pü pha va no, ro va no, pü po mülü müta. Künü nha no, tütse nye pü tsota mütha, Satan süsü pha püsü, külhü püsü, thekü küsü tho, lüsü va sü, ta pranti kütsü kütso thiva kütho po bata. Süna no, Michael lü küsü ce. Mülü kümo mina zo kütsü, kümüzhe küsü ku küto süsü, kroku ba. Vele kümülü mina zo kütsü no, uko, u kümüri ba no, cezüli zo shi unü, künü shi, zo khro küve ngo to tsü he. Uko süsü lüta mo shi ba. Süna u kümülü khapüsü Khrista yo süki. Uko süce sü püsü küra pü thiye no Khrista müri müngu pü mülü müto thüpü ba mo shi ba he. Rüka mu ceneko sü ukai ba yo. Veli kümülü na zo kütsü no uka ba mo. Hihi no mi püpü Khrista mülü ki personal relationship süsü ba ki, Jisu una rotho thi sü sasü rhüla sü küta. Hihi mülü ki Khrista hi püsü unya po thi ki sülüsü bade. Süna uko rhi küba ce, utü küve ce, münu ta kübülü Jisu phra küve, mülü küve ce, mha küve thi küve ce, phra mu mülü no püna mha küve thi ta no. Uko cezüli unü, künü kühülü, zokhro küve, küde pirü, süsü pirü lü küto uko süsü lü mo sü ba. Itha, Israel mi hi püsü, thaka pü thiye no, mazü kümüde sü ni sa ba. Jehova no Israel mi tsü. Eno, püzü sü, mha ngo mha to thi küto na, pü thüma thi. Veli Jehova zü lü ta ma küta na pü ko pono, kümüzhe tsü ti kükre zü küsü. Balü süta. Süsa, uko ne püzü po kütsü no. Ino neko pono kho bü po küve pü thi, use küve, rati küto, i thi sütsü, neko kho bü se küve zü mote. Sezi sü pota. Gada pü no, u müdo thi sü nhatsalü, ta khra kühü küta bizo te neko hi, sezi te. Neko no, sümü püsü apo, sezi te. Neko no, kütsü tsü khri püsü, ukala küsü le lü de. Rülimi pü no, urütso rüde rüne, phiküveko süko sü rükra mota ve me. Zhasapü no, wedding ha, urütso süko sü lü mota ve me. Veli, Israel biko neko arükra ta mote. Neko, i phuma mo, hako phuma mo, sizi te. Süna i neko ne kütito, sizi te. Türako no, ukro cheba no, tüzi tali zo tho ukro lü la vo tüyo. Veli a thümako, a chelü vo kütsü to se mote. Sa pü püsü uko khrüshi, uko küphomako sü a müzü cheba sü te, si te. A pi pono, zü bü pü thi ba no, Apo tüso nha, tüzü metsü, krabali zo ve to mo sizi lhoe, thiye sü ulüsü no hi po. Süna, Israelmi zü kümüde no, thenomi pü uno puyo zü thomo no ta küta bi tüzü de le. A khrü mo de le, a tsüzü mo de le, a zü kümüchu ta de le. Side, süna Israelmi ce po no, thekri küthimiko tsü de, professional mourners ko pü ba no, uko kra küseko, süko sü zo khre no, küsa thi ta celü vo kra ba yo. Süsübi kütsü mako tsü de, u tü vo de zü hu, kaka vo de zü hu. Sizi sü po. Mu süsü, Jeremiah po no, linen chapha pü, pü no ephod rülü tsü de. Sizi küta va ti. Sizi no po küsü bi ti no, literally, süsü vo, ephod rülü no, vo kütsü ce pülü küta va sü vo ta. U tü husa, pe kütsü ce, linen chapha sü püsü. Ti pha pha ta, ve mo ta, re ta. Hi bi tü zo, neko, a zü zü mo küta ce. Neko, kaka zü küsü to te. Sizi ta. Süsübi no, pü no, Jehova sü Israelmi ce po no, le küthimi pü, le thomi pü no, ranyo, püsü le thi küba, süsü tha püsü kasü. Mu, thi ba no, ala, kütso salai. Zü müsüva no kütso sala sü, kütso sala kütsü süsü tha püsü pükasü. Hi bi tü zo. Le no pü müdo thi sü rükre ba mo. Le tho yo ba. I no le tho. Neko no le zo. I kütso sü küto i ne po. Ala neko a zü zü mo de. Sizi sü po ta. U tü husa, uko seki, Israelmi hi Babylonmi belü no kümüzhe küta, uko zü thi sü, tetse hi thanna pü, mi zü thi ta küta, uko süko sü se ba. Süna, u Kümünüpü zü po küsü bi tü no, kaka kümhü kütü küzü, Jehova lü khu, Israelmi yo vo küto po küsü bi tü no ko vo de. Süsü bi tü. Thai mha kürü. Vo no u mükata küve. Jehova lü khu, Jehova judgment. U yo vo ta küve. U kümüprü, u kürü süsü ba. Veli ala. Jehova no, u Kümünüpü no, pü thümako khrü ba yo. God did not forget his people. Eno Israelmiko ti tice küla sü no, Nehemiah neko krüta khri kholo no süzi sü rüle rüle no ta pra no, uko, u phürünako, uko dahuko kütso salai, süzi ba. Tsi, uko, Israelmi kühülü ngo ki, Jehova zü zü küba ce, thüjo ngoi. Vele Jehova zü zü ma küta ce, u ngomi belü no kaka kümüzü küsü ta. Mui thüsa thürüzü küsü ta. Mui u bete berhi vava. Süzi no kümüzhe kütsü tü kükro zü küsü yo. Thai, u Nagami, Israelmi zü kümüde küsü ce. Mha kükro lü, u Kümünüpü nü kümüthi kütsü ba to. Veli, uko Jehova zü zü küta sa. Rüde no, uko pü phu küta sa, pü chü küta sa, pü zü küzü ve küta sa. Jehova no jo mükre püsü u tsüla küto, u kümüri sü ba tü zo. Veli Israelmiko, Jehova zü zü müküta ce, mha judgment küta de kütsü, kümüzhe kütsü, mha zü küsü küba ko bi, u kui, mha süsü bi no, zü küsü ta küve, u kümüprü, u kürü süko sü ba ve. Tha hi ce hi. Jehova no mhathi kükre va yo moe. Pü no kütsütho Jehova pü. Justice. Pü no kütho lü no mhathi sü yo. Süna, u zho kümoko müjo mo sü kütsü, küla kre mo sü kütsü tüi ba de yo. Tha hi ce hi. Lockdown tü hi lü hi. Uko, mha kürü, zü küsü küba tü pü lü hi. Mha lü no, ti pü thi no hi zi de shi. Mhalü kümo püthi hili, mhalü sü no. Jehova hi mha cho pü na hi zi sü thüma ce kütso no thüma ce mha po ba te. U cho ba te zo. Sizi mhalü ta to tho, sizi ba. Cho pü lü. Hi, thüma metü factory te. Mu thüma metü po no mhalü küto tü pü tho. Küzho küde küku küsümi te. Malimi te, u tabimi pü te kütho. Veli, hice hi küho pü po, mhalü no. Jehova zalü no. Püzü küzü ve küto. Kekhrü ngo kümüzhe sho, süko sü se lü kra mesü ku küto. Küzü ve kütsü, külürhü kütsü, püthi kütsü, kekhrü hi kükhoyo kütsü, kekhrü zho süko sü se sa ku i. U Kümünüpü tsü zi hü mo küsü. U phe püsü Kümünüpü tsü no pü phu ki tüpü thi mo küsü. Uko tü hi bi kütsü pülü hi sizi sü malü zü tho. Sizi kükatü lü kuta mo ve, vele küpra tü, kümve tü, u phe ki tü, sizi thajo küpü tüpü thi mo sü mo. Jihova lü khu zü küsü küta thi hiuli. Ha sa sü, Jihova celü no zhokho küve ngoto. Kümülümi küzo shi. Veli! Mülü kümomi sü, zhokho, küka, süsü zü küsü to. Veli! Kümülümi, mülü kümomi, cezü lü küba ce shi, mha kerü, zü küsü ta küve metülü, therü küto no. Jihova zü, Jihova chotha lü, hüla ki zo we. Nyapo bo jüba sü metüko tsü no. U tü hi lü hi, mhalü müsü la no Jihova. Siku, pü münoku, sizi sü pü khrüpü la no hü küto lü khe. Jihova bo jüba sü metüko sü lo. Müza.